Club Junta, building better Africa. Chiyambi cha nzeru ndiko kuopa Yehova. Mawu a Mulungu amatero. Mwadzuka bwanji olemekezeka Maisaini. Mwadzuka bwanji olemekezeka Mai Vanessa. Ndikudziwa mwatopa dzulo kuyenda kuwauza Malawi kuti tsopano boma tikutenga, boma likubwerera kwa mwini wake Profesa Arthur Peter Mutharika. Blantyre yayankhula dzulo, Blantyre yanena yokha dzulo. Mwadzuka bwanji onabo Norman Chisale, nyamata olimba mtima. Mwadzuka bwanji olemekezeka Makande kubalaka uko, mwayenda bwanji dzulo. Mwadzuka bwanji nonse amene munalipa mdipiti dzulo kuperekeza mtsogoleri wa chipani chokondedwa cha DPP. Ndikamayankhula kunena kuti Amalawi tonse tipereke mphamvu zathu ku chipani cha DPP ndi utsogoleri wake wa Profesa Arthur Peter Mutharika. Ena mumanena kuti activist uyu ndi wa chipani. Ndimanena kuti ine sindiyimira chipani koma ndimaona masomphenya abwino oti Amalawi ndikuongolereni. Sibwino kukaononga voti yanu kukangoitaya kuti chifukwa mwavotera munthu uyu mwangomukonda, mwina ifoti ndi wakwanu, mwina ifoti kasina kana uposanipo ni switi, kungokaononga voti tutimayiononga tokha Malawi. Mawa uno leronso muli ndine Pastor Moses Shumba, the Lion of Judah, mwana wa Nankhoma. Lero ndifuna ndikupatsireni uthenga umene Amalawi andipatsira. Ndithokoze kwambiri kulimba mtima kwa wapolisi amene wapangidwa transfer Bambo Nowelo kuchoka ku Blantyre kukayikidwa ku Luchenza. Bambo Nowelo, uthenga wanga nawo kwa inuyo, musadandaule. Pamene pakufuna kubwera chigonjetso pamabweranso chowawa. Amalawi amva, Amalawi aona kuti zimenezi zakuchitikirani chifukwa chofuna kuteteza unyinji wa Amalawi umene unali pa polisi ya Blantyre kufuna kuonetsetsa kuti Bambo Sulemani atetezeka pamene anali musero. Ndiye inu munalamulidwa kuti muthamangitse anthu amene amachezera pamenepo kapenanso kuathira matiye gasi. Inuyo munaona kuti sizoona kuthira tiye gasi the innocent people. Anthu they are just celebrating, sanapange zowawa zilizonse, amangosangalala. Akuluakulu nonse a chipani cha DPP, ndikufuna ndikupangeni remind chonde ndidzayankhulanso audio yangayi after 16 September 2025 yomwe ino kukukumbutsani kuti that will be another chance to give Bambo Nowelo kukhala Inspector General wa Malawi Police chifukwa aonesa kulimba mtima kwawo, aonesa leadership ya utsogoleri pa ntchito imene iwo adasankha. Kukhala wa polisi sikukhala munthu wankhanza ayi. Timanena kuti apolisi ndi abale athu. Koma mawu amene aja amangokhala mawu chabe pakamwa pa anthu ena, amafuna azizitenga ngati anthu amene sali apolisiwo ndi adani awo. Koma Bambo Nowelo aonetsadi kuti apolisi ndi abale athu, amatitetezera komanso timanena tizigwira ntchito hand in hand. Amenewa akuyenera kukhala Inspector General wa Malawi Police mosakayika, ndipo ngakhale maphunziro awo ndikumva kuti ndithu iyayi ali ndi PhD.
tazawachitani promote amene wa muboma limene likubwera ali pa 16-17 September pano. Amalawi zimene timayembekezera muboma lochokera mu 2020 si zimene zikuchitika pano. Ndamva chisoni kwambiri mokhumudwa ndati komano a president wa sakuyenera kupita kuzomba iya ku box 2 kuti mwina akawaone kuti kodi mutu mwawo zikuyenda kapena sizikuyenda. Ine ndimakumbukira kwambiri chichewa chimene amayankhula ali pa kampeni ya chaka cha mu nthawi ya 2020 amanena kuti Amalawi mu zaka ziwiri zokha tiona kusintha, ndipo apanga zinthu zona kuti Amalawi tisazayiwalenso. Koma lero so ndi 4.5 years kusintha kumene taona ifeyo ndi kuchoka mu ufulu umene Amalawi anali nawo kwabwisano mu ukapolo umene tili nawo. Ndipo tonse Amalawi tivomereze kuti pa Malawi pano sitili pa ufulu, tili ku ukapolo. Koma mwina ambiri sitikudziwa titachosedwa mu ufulu tinayikidwa mu ukapolo. We are not free people, no, we are the servant of this MCP party. Ndife akapolo eneni ongozunzidwa, kumangolamulidwa, kumangopangidwa chimene angafune. Chifukwa chimene ndamva ine dzulo kandidzana zimene amayankhula speech a president sindinayembekezere. Kuyankhula mokhumudwa, kuyankhula mwachisoni, komanso kuyankhula mwathamo mozilimbikitsa, kumanena kuti ndinayankhula kumayambiriro kwa nthawi imene nditangopasidwa mphamvu kukhala mtsogoleri wa dziko lino, kunena kuti Amalawi mupirire, mudutsa mu mavuto opsa kwambiri chifukwa ndimafuna ndisese ndichose nyansi zimene maboma apita mbuyowa achita mdziko lino. Komanso ndikufuna ndiongole mafupa amene anakhota mdziko muno. Ndiye ndikudziwa kuti mwapsinjika, mwamva ululu, kumachita kufuna kusati president zimenezo, mwamva ululu, takupanani, takupsipsitsani, mukukhala ndi njala, zinazo ndikungonena ife kuti mwina nthawi inathera, koma papepala pawopo mwina panali zimenezo pamene amawerengapo. Takumanani fetereza otsika mtengo, komanso mukumagona ndi njala, mwadya ziteze ndipo zonsezo tikuziwa, komanso ngozi zachitika mdziko muno zambirimbiri, zimenezo zimene timayembekezera kuti Amalawi mukumana nazo. Koma mundipasenso zaka 5 zina kusogolo kuno kuti sopano mumveno kukoma, muende mudziko loyenda mkaka ndi uchi ngati madzi ine. Amalawi timvekeredio kuti mtsogoleri amadziwa. Tikamanena kuti zinazi zikamachitika president amadziwa, ndakhulupirira dzana chifukwa president chichonse amachidziwa mmene wafotokozera dzana. Koma ineyo ngati Pastor Shumba ndikufuna ndameme Amalawi kunena kuti nkhonya yobwezera imawawa. Ife sitipanganso zimenezo, mphechepeche mwa njovu sitingadutsemo kawiri. Mukadakhala kuti ndinu munthu wanzeru ozindikira, mukadamba kuti nyengera 5 years zimene mwadutsayi kutipangira zabwino, nkudzatifanyano mu 5 years ina kuti taonani imene apanga. Ndikufuna ndikukumbutseni kuti chaka chimene Dr. Bakiri Muluzi amapanga handover mpando wawo kwa Bingu, Amalawi ambiri sanasangalasidwe nazo kutenga Bingu kuti akhale president. Ndi Bingu anadziwa kuti Amalawi kuti azandikonde ndiyapangire zinthu zabwino mu zaka 5 zanga zoyambirira. Mu zaka 5 zoyambirira Amalawi tinamva nyung'unyu kopsa ndi Profesa Bingu amuthalika, mzimu wake uuse mumtendere.
koma titaona nyung'unyunja kumapeto kwake tinaona zabwino zimene Bingu anapangira Malawi, dzitukuko komanso njala mdziko muno idatheratu mpaka kufika pomwe akagawa chimanga maiko ena. Ndipo teremu yachiwiri Bingu sanavutike, anawina landslide. Amalawi anja ankalephera kumukonda, ankamukana aja, adampasa voti migolo. Mwamva Chakwera? Mwamva? Koma inu mwangofikira 1 ndi 1 kho jomphi kumango ajompha anthu m'michombo panthokomera mapazi. Amalawi kumachita kumva kuwawa pena paliponse. Lero mukabwe mukanene kuti ayi 5 years ikubwerayi ndimene mutazamveno bwino ndipaseniso voti. Amalawi ake ati atakupaseni voti atiwo Amalawi nonse amene mwalembetsa kaya mulipo 7 miliyoni kandi 8 miliyoni amene mutakampase Chakwera voti ndino afiti odya maliro kapena odya matewera. Fa munthu sangachite dala mistake imene kukatenga voti ndikavotera Chakwera kuti akhaliso pa mpando azitipwetekanso. Palibe, ndipo tikudziwiratu simungatipusise, tikudziwiratu kuti iniyo kungopasaniso mpando kachiwiri. Malawi ali pa mavuto andiweyane, ndipo ngakhale maiko sazithandiza nina kuti Amalawi ndi anthu zisiro anthu osamva. Tikapangaso mistake, madonors azazinyanyala for good, chifukwa aona okha zimene zachitika mu dziko lino la Malawi mu zaka 4.5 zimenezi. Sitikupangaso mistake imeneyo. Ndithokoze Masharifu amene mwakalanda adimaki chifukwa cha nkhanza kusafuna kukonda anthu awo. Zomwezi zimene mwapanga inu Masharifu ndi anthu akukhoti ndipempheso ku Malawi ame muzapangeso chimodzimodzi ngati chisankho chichizaberedwe. Inuyo ngati asilikali a dziko lino muzalande bomali kuti muzaliyendetse kwa miyezi 6 kenako muzatipereke kwa munthu wofunikira. Tinangomva kuti boma asilikali amalanda kunoko zizachitike ku Malawi kuno ngati bomali atazawinenso MCP. Chonde mukazangomva kuti anabelo ntali manja walengeza kuti Chakwera wawina ati desferese mu sport osakatu Vincent uyuyu wa zina la ku Italy amati ndani Valentino kaya ndi Valentine amene sangapange zimezo kumapazazuke panapa mupange timu ina yake ya chinsisi asamaiziwe wa ku Italy Valentino yayi muipange mene kuti akasangoti iye wapanga mphamvu mgwirani kamene mugwire mangeni zingwe zigologolo mukwizinga khosimu mukamusiye ku office kuti ife tikutenga bomali iwe munthu oyipa kwambiri osanyengerera yayi ifeso titimagwida kukati ponya kumaula samati nyengerera inunso muzangomgwira kumaula konko koma muzangomponya ku office kayi kuti azauone ukulu wanu. Ife sitikufuna chibwana mdziko muno zachitika ku Mozambiki zija. Ife sifa Mozambiki, ife ndifa Malawi. So sitingasekere zopusa zimezo zizachitike mdziko muno. Ayi Amalawi aonesera nyekwe kudya chitedze zimene zinachitikepo ever since mu mbiri ya dziko la Malawi. Akamanena kuti history is the best teacher, ife taphunzira. Makamaka ana ma 2000 mnani makani kwambiri kuti ayi MCP akamuzubanda makolo amango inamizira. Lero maona nokhatu isi akamuzubanda muli nayo ya lero iyi ili live tumukuona nokha live yangosala 69 minutes kuti imalize. Muli ndine Pastor Moses Shumba. Utenga wanga umaliza pa 16 September tikwene ati sinthe boma. Wina afune, wina asafune. Maina vicha mulandire ulemu wanu. Ndimakunyadira ni mayanga. Olemekezeka Jose Mwanamveka Chipaliwali mulandire ulemu wanu. Olemekezeka Sumui Sulemani mwana opya kwambiri Chipaliwali chaku parliamenti. Osaopa, osafoka, osakhumudwa.
Viva Malawi, viva! Chaka chino boma MCP, bye bye. Club Junta, building better Africa.